The governor of Ekiti State, Governor Kayode Fayemi, he make one shocking revelation. He say before, when he dey small, the parents, they be no think say he go live, because his parents, they don lose two children. He say even him, they be no think say he go live. They say every time, maybe in the night, they'll go dey check am. They'll just check am whether he still dey breathe. Then they will comot. They say until they come say, okay, they wan see wetin he go become tomorrow, wetin go happen. Na so they take watch am, watch am, watch am, watch am, watch am. He say today, he don become 55 years. Abeg, make una help me celebrate am. Make una help me celebrate am. You go live long. In fact, you go live 999 years. Now, and when he dey talk, wetin shock me, he say because he don become a beneficiary. Yes, a beneficiary of God's goodness. If I tell you, this man come dey preach, he come dey preach to people. At least he come dey thank God. At least I still want make be say una go still congratulate am, because they be no think say he go make am, not even he go make am, he come even become the governor of Ekiti State. They be think say he go die because he first lose his siblings. They be no know say he go live today. People like this wey we need. People like this, at least they go still remember where they come from. This man remember, at least he still remember his root. He still know wetin God do for am. No be say you come enter that place finish, you come even feel say God no even reach you again. Once again, happy birthday. No worry. On your 999 birthday, I go come buy you car. I go buy you car, I go buy you house. Understand? My people, at least make we appreciate wetin we get. Make we appreciate wetin we get. At least make we still know our root. Anywhere wey we dey, make we still thank God. Just see this man, a whole governor. And a very good governor. I give you hand for that one. A very good governor. At least for am to come and tell people say, even him own parents be no even know say he go live, because they don already dey see death, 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 death for him forehead. But God no see death for him forehead. God come even dey see life, governor, life, governor, even president, president. Ah, you fit be president o, but if you be president, remember me o. You understand? Na wetin God dey see. You understand? Na wetin God dey see. And today now, I understand, at least when him parents dey, whether him parents dey alive o, or him parents dey happy, at least wetin they be think say e go happen, e no happen. Every morning or every night, they go go see am. Ah, my son, is he still breathing? They will check his stomach. They say he still dey do like this. They will check his heart. Say it's okay. He still dey breathe. They will, after they will comot. And the man dey serve God, and God come dey fight for am. God come dey, you know, God come dey build am, dey take care of am. But today now, the man na 55 years old now. Abeg, make una celebrate am. Abeg, na the tori wey I get for una be that one. Make we still move on to another tori, but before that, abeg, make una subscribe to Agbons TV, and God go bless una. Subscribe, like, share, and comment so that I go know how I go still take improve. Abeg, make una subscribe, and make una no forget to turn the notification bell. Make una just click that notification bell. Make una just click am so that anytime I take upload something, they'll just notify you. Thank you very much, and me be Agbons God's Power.